na kwa ninaendo mwancho muligeria Ogetembe Television kurano cia sorigirite television yao ya Getembe Television mukwarigania somorobiri bwa ebyegwa ebyito beito ne kego kirio monenya sae kiria go seseni na kira kia kubikira se mubero go sase birengariri bya go sase buguma bwao kunyara gwekonyera gusego konya abande nchemburu ku MC Fast bone mutangio Florence munaria munya namba 19 of course itonya kubarisha mwako mutanya na nyangalesio mwabo wetera ase channel ya 38 Zuku ekerubate Zuku satellite na okonyara gotonyora no tukoro kantore Sudan na komanyia ko kantore Zambia Mozambique Malawi South Africa na rototora ikarakini bwango gango ikatororo Tanzania ko kantana Buganda Ethiopia Egypt Somalia South Sudan yons pia so bwa mkoro kantore ko wetera ase Zuku satellite ko nyekubate Zuku edition yao ya Zuku na okonyara gotora ko ase channel yao ya 38 yes na komanyinga nkomera kantore ne nyaruka Betty oyo obwate kego nyasaye amoire kiriage konyara komokonyere nabo igukia konya balie bamwetana ine witira se kego kirinya sa koire ekego kitobase gukaranzira ekego kitobase gukirarira ekego kego ekego manenya sa koire nakyo akoire erinde onyara gokonya amate yao naye gonyare gwekonyera chitwamiraga namo naye chake bonego murobiri ko bonega goika omweri no tole na omwana minto baiga na mbere but for the first time to toko wasiliana nera ase simi Facebook WhatsApp na ono gwakira ne simi gwakira to lakini this is my first time como umera Betty karibu sana so murobiri asante yes yeah. Betty ningo Betty no moiboro akoruma songo now na igore to 1997 Masongo. Kwa bitu mwaka 97. Masongo ayere gochi. Masongere kero okay okoru town ngwa ikamenyingwa kwa so kwa divide gochi ali Masongo ali ase school ngatenere gali Pop Benedict. Yeah. Alafu nande kokotongo akwere gochi mata ali Masongo ali. Okay, ali no kwa ibore tu. Aba ibore ba ombara byaba. Mama kuruku Teresa, Rabera Rashid, yes. Na tata Joel Rashid Osan. Joel Rashid Osan. Okay. Now, kurwa kwa kaibirtu mwaka bwe mo magana kianda merongo kianda na isano na ibere. Na kigwa chaka bugema bwao na kigwa soma mpaka ara. Njena somete primary school Busi Highlights. Ngacha kirona chako nyoro bokongwa maiso kidogo ngacha menyingwa Highway Academy ya lengange nanka so na nkonyara na nkurunka na inde school na irana so ngakora class 8 ngagenda Masongo secondary kasoma Masongo secondary ko form 1 mpaka form 2 bono gabu nali na sireti amaiso iko ekero kwarenge primary ngima nguya kwarenge nkorora kwarenge that is ekara kwiburwa nkorora kwarenge igonkube nonyene chirange bona na bokonyara komanyingira ngite mbura ina yakorokana okay igonga ekara kwiburwa nkorora kwarenge tatika bona ukachako chako muchando ekero chaka nkwa chite nyagitari go simple ritu nyagitari ugatema kokoni kinde form 2 tam 3 yes nalia maiso nenda cha yote gonchanda ntalikora blackboard ngatebyo tata akandeta nyagitari town nyagitari gabu balinge bagante ngegwibirore so by the time mama go strain kuri kibasa chibirore ngazidi so buna nazidi ngairu general bagateba banko receipt scan irinde ba prove shidanga yire because igali asitata ngita somitari kwa maiso igali nge kurwalia maiso batata atamitie shida iye ya maiso nere ilitoka wapi so bakangira general bakanko receipt scan bakagundwanga shida no moto shida no moto yeah mekio mutumero ya salegete okay wenye bagundwa mapema kango baike kwenye yego okay so bagantevinga niru Kenyatta for surgery bono ngakirinto abatebesani ndenkaira ni nyomba nkamenya nyomba 2015 yonspi ikaira mesa chaito gonchanda 2015 yonspi bono ngendete go siri oburabu kabisa kurwasa maiso 16 abantu bagankorera umuchango kidogo nkamanya gocha kuiru Kenyatta
bono Kenyatta ngaikorora nkabero ntu aberto sana ngakoreru esajari entangani ase esajari entangani bagankorera kombekere tube nerembekire ma ekorusia mache after ya rusia mache for 1 week na inde bagacha bagankore surgery akabere bono bakandusie tumor tumor gaiga nabo munda koranga na operation nkora bakandusie tumor so bagatabe tumor ya saliri miki egosuguma obrabu cha maiso bagante ya maiso mbiare lakini takoro bagantibone miki yakore kia saliki na bereta ICU after the second operation nkamenya ICU for 4 months moerio ukaruororo bono amaisa kanga korora neki buguma chagete kola wa yani nchomete gento na roche mutu yane na makweli kono gutema ko imagine ngakibono guchaka obugima bwo gutarora nindi na nabyo okora korora ngakingo chikomenya na abana ba minto bedo inje karona siriti amaisa abana ba minto bakaobwa no gutara na inje muntu tagosoka ku nyumba na inje anyire kanisa ngata iyo muntu ngaki anyuma kwende kanisa na inje ngire ote bayi ke bunda tiga kora kogenda ukamusigo na igubo benalira mpaka natemete goita natemete goita ikagera bagansiekirire nyumba singincho mama nere goika obwe yani safety yane bono yani ingaki nkobero kogenda no ene kibarua so mama na agansiekirire nyumba unsiekira nyumba gabo nabera na inchikintigate nyumba ali ngotera na gusaba because nche nakanitia abanyagitari mbandusi chindorero cyane mbatete bandusi ngabatinje nimba tu kwigena ngo korandike nkororandi ngabakani mbandusi so kerona ikanyumba nche bago nsiekera bagenda natera nasaba mpaka ngo fast mamocho nyore ndagiriria ntigirite noeri okuminginda yokorake karikuriera lakini nche namete ngambobi gotebenga no funge tasa masabo iko kwante ko kwa nafta wako kwa kulire so naringi komotebe bono nche nafunga samusabo kabisa mbato ko yena ngankororande bedo mpaka wale nkorotande ginkoro wow ngo ikande na arota kabisa ngo some message asisi sana aro monjo murigeria ogetembe television igo tware tumugano twata kumanya mugano obeti akeigo erinde tumanya goikera ase kerengo gito gosekiringa gito kyomoroberio yo iga bwa ebiegwa bito otoeresire amangana makeigo igoro yobogima bwaye na muna iboretu nande muna okorora kwa chiete goka butoka kurende gwito kwegena kwa bwate na gwikira bono iganga okwegena bwate nga mwana Nyasaye na cha komwa okorora na inde na inche na bono ngigene te boyo nga tata oyo ri igoro kende nkeo gekomubwa kende nkeo gekomosinya bono tiango tumanye kyagro to ikeirega rwarire bono korora kwangire korora ine na kibona tutata atomanye ngana ki obogima bwaye na kiacha kabono ko kop no bogima bwaye na makongusana kera antebie ngane usa kwande ngane no nae kwanyiguro mo tegereri akoigo murigerio Gatembe television okwande igoro ye muna abana ba mwabo barenge ani are ko musigo gochiesa abana ba mwabo andake teteko gende kanisa abana ba mwabo aranga kaba motarero ko boko bagatare ngora takonyara kominyoka nere pono baranga no musigo gochiesare nere akaba gakwirana na mono na goikerekere ngo gibotaka kwerusia obogima bwaye nabo ugwechaya nabagwechaya nabarenge gwechaya kone Nyasaye momenta chinguru Nyasaye momento kwegena Nyasaye akamo amaroro nabo igona ara yitoko chikonyorra asense meyo yende turaramnya ke break yakego to koirana tumanya ko gendera na beti atotebinga ine pono bwitabire wa inaki achage to bogima na Nyasaye nkeguki amwete tubasa kuneke minero koirana tole maega ye break ko bwati
vacated orders that were granted staying the Gazette notices issued for the impeached Speaker Enoch Ogori Okero. Senator, I was just kicked out, so I didn't have that opportunity to. So if you were kicked out. Abanogeri babiri bebunge iye county ya Nyamira Enoch Okero na Thaddeus Nyabaro goika bosio bwe Senate. I expect that if there are any changes, it is the county treasury that will alert me on the same. Ntweti tuligokora miremo na muspika onde bwensi goteba abisi yo mutrineri bwe budget gose COP. Korusinari ndagera ba minta serikali yaito soro na Simba ngaibono bagenda gakimokanya banyina motagetobo ibiba kuchogirango abayi egware kurwa jinsemo cia bugetenga ime ya South Mugirango kolera serikali bakonye kuikera ligenelio. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Mbia mono naende maega yo motimoko yo korigie bonyi aneko kwaliga ni asomo robio korukunga ebiegwa ebiaito se television yao ya Getembe television onyore nigo tokorokana chinse nyinge aiga sense ya Afrika ya mocha sema ya Zimbabwe, Zambia, Mozambique, Tanzania, Zanzibar, Uganda, Ethiopia, Somalia, South Sudan, onspia sobwamo korokana tore kwetera ase channel yao ya 38 kwetera ase Zuku satellite kero bwate Zuku ndeba se bwate Zuku nkoroka ntole ime na isiko ya gusi andonsi pia solewe Nairobi, Mombasa, Kericho wapi nkoroka na tolando speaker kiniko cha ogole decoder yao ya Zuku channel 38 onye gotete decoder geda se dukwere na sore alafu ogole dish ya Zuku gerene dish gose decoder yoka abakonya oti unigari channel 38 na konya gotorra Getembe mirobiri yao yonsi pia sobamo ko etera nabo igo moyorobiri oyo especially morobiri ko rukunga ebiegwa bieto onye kubate kegwa abunka atobara babate biegwa baseseni ne biegwa ao ubate kegukere ore na kyoga abunka urarete kegwa ande kegukogotera kegukwa ko mupira kegukyo burari munanje mbate kegukyo burari baito kegukyo burari ngai na nyasaye ekore nyina jito jikuya masakaroka igonga nenjini bwate kegwa nai no bwate kegwa Aba igono nyote none bikuya tabete nga ekegukeri kwa irwe gekorere kewe kenyasani gakoire irinde onyare gokorera abantu bari baranga na asore nabo na kenyare ko gokonya akwariga ni dia somurubiriyo kwekegwa igo tole nenya roka ya minto beti tabwati ko bwa gokorora kwego mugano enga ekero arenge skuru korwa primary mbi arenge weka secondary form 2 mwachaka ko nyorobo ko bwa gokorora kurende nyasa atachi komotiga yabano kolera kulikuwa yale leta mariga kataka no kwero syo moyo saka momenta chinguru saka momento kwegena ama sabari ali go sabana kolera kuli ali kolera nyasaka ro mariga alia akamotebinga ikanko ekegwa ale no korora wikanko ekegwa nyasa mu promise liko ngane ne chi ne no amarora to tebiri bonega kolenga ne chindo to yako akorota
okoranga nyasaye namwete promise nga tukeri monarore okuye na kwa namo nchamo naye no kuaye kubwata namo igakorora no ndero ikiagera nga erwe kamanya na tebana ki akanti abanyagitari Kenyatta hospital akabakani ngana ki mo basa kondo stinda ro chiana ne batinde korora ningegene tenga nyasaye na bago akonyara konya ndore no kugene ko beti tiga nyasaye akomenta kabisa nyasaye ne bampa kobo gotu lakini bakora amina ne yani pakko no chire nyimbo I believe ningegene tukorengana na mangana whatever I believe your words now beti nyasaye ogoikirio obogimo bu muna gwatoerese obogimo bwa okorwa muna gwakina gocha waika form 4 kwagana nyagitari no twakurira nga nyagitari no kwakanira abanyagitari ngabono nchentige tiga ko kuna chindaro chiane wachirenka kwa chakire gukumina kyo komenya na abana ba mino bako ende kanisa mamu mino gosiekera nyomboga endeke barua kokorigeria kwarira nyombaga ali andake mpaka gwa fast na gwa totebi gwa fast esingencho yoko kani korobo siwa nyasaye kunyara answers from God maboli ni mata maboli na mange gwa eterete now ndi gwa chagete ndi gwe anchiranete ndi gwa isane geto katabanga bono nabondega bono tigante begwetera masabayu nyasaye akamento kwegena kwani yes nje igetengaki bone beseni lina lengo tigeru nyumba yes ngateba tingo nyetumia ngateba tingo tumia nkayomo inga kwa imani yes na nje nabonkuru nyumba nikecho ndengirani okay eyo ndukyo kumia nje nigo nabwatetie nyasi ganga bwatie nyasi no kare tukanda bedenga chakurele sino iskurunga na to training na kotalire nyasi na gotara yes kerota bwati nyindi ewa so nje ngatarire nyasi ngatara bono onyoro mrangu ikonsikire lakini drishero nigo yalengenene okay ngateba ndaitaga tingikecho ndengirana ngaigore drisheri yes ngaita ngatema kogenda litkolitanga ni na nkwenda by the way ngasira ngaswa chika yabagati pole ono ngachaka kolera nkoligenchera na maguru igango kuna nyora gaiga ne chika yaba bono nkai abantu abatanga ni bagaita nabonyi gwetengeri ogidiri ne lyanyarebe bagansekere mbankonyeti muntu kabire tankonyeti oyo gatatu tankonyeti oyo kaneo omolebipi akamwana ka ringi kumubulinga tata olini ngorega ali okurira omolebe yamate olinya sai togende tomokonya na rundu setie bina webyo gati omolebi akambolinga ikwalenge gochi inga siniko matene echo because alengo omosaje akante inga koiranga matei ingira se nyombe iri kwatamowa akangikigabu akanti mrango sikirenga yugweta kama tinche maite sengweta so ngatebenya sae noe na asirire chereye tindi koirana inga uwezo ni nyara gutara tungike no ichikoni na uye machioko nyinchibieka in fact ritweri ngatema kanyora na ikire jikoni morangu tosiekire jenga igoranga soa ingatema kuna nyumba gabu ngigwa se bikombe bikobera se bibuyubire so nkamanya goiko ngaitaira manche nkanyu nkairana mpaka se dishinga so nyumba ngatiro so the second day nende nkairana go fast nende mambianga tenya sa nkonye ni nyara kusibino na ebintu byoka erinde improve abantu wrong inga no nche nabongo koreki onkonyara nende nabona sogete ngatema ngaiko nkanyore kabeji tigire na saigoro mama tigeto nkanyora no mujunu orabo bono likali kusibye binto ngatagotema kwa kenyi kabeji ngatema nkanyekenya nabona kenyete ngakora pi ngatema gusabusye binto gabo ngakora
ngasieka omorango nkaenda nyomba nkabero. Ya bege tu nyomba ariko siekero nakobekero beseni nyomba ebeseni ine yareko bamune kebara kyae nyomba ya kebara akasoka kegena agasoka nyasaka mweke egwekyo yo kunyara ko kwemanya nyasaka mweke egwekyo kunyara kwemanya agatiga gwechaya timanyeti abeti chingana na ki mwabete ukamanya guchaka gose ngwachito kaende skuru ende baada yoko kwemanya na kumanya kego kyao Thing setikwende skuru immediately. Nja irete ngaki. Na nche nabo naringi kuigobe kerango ikaranse mesa kero muntari busy gosoma. Nche beka ninche ndai correct. Ndali gosoma. Lakini umumru mtomo kena bagachire onye nestor bikwa gosoma ego bidia some ne riogi integerebe. So ngasaba Nyasaye ankonye nyore nchira ngende sukuru. Nyasaye agankonya nkagenda ekanisa ngakwana n'abantu abantu nabo banyete kiribisana bagante ingati ndokonyara kukoira sukuru lakini abese to akwire kyagera ndino bate talent yokotera gendo record ya matera. Okay. Bono gwetera matera una recorded Nyasaye akaigore omurango nkanyora omuntu gukogania kuya akanga kandi sukuru barangana tihandara igona ndino bate kya ukigotera bon ndigwatera tangani ditangan na terte kindomo ke mbake ekwaya ngotera nani. Yes bono okoreko gotera ko kware kodi otabugatiko ko bwakorora bon mwaka kyo renge na recorded 3 years ago. 3 years ago. That was 2013. 2021. Yeah. 2021. Sorry. 2021. Yeah. 2021. Ngai kwa recorded the studio gi. Mighty Records. Agotero gutangani kwa ringe hip hop gospel na recorded Ghetto Records. Ghetto Records. After Ghetto nkamwa ko genda Mighty Records wono gokoro gotera nterete historiane. Okay. So iga ogotera matera ayu. Yes. Nyasaye agankonya bono kanyoro muntu. Okay. Oyo kwa monyora gwetera se kegwe Nyasaye ko iri kyogotera ko igure mwancho mo rigereria nga ekegwa to kwa ndama ite gikatora arachaka kuri se foundation litangani tumuchaka tumanya nga beti ningo tumago cha tumanya kegwe kere Nyasaye moire iguteka tayari moire kegwa keria gyo kunyara ko korera emirimo yae birebe ko manyana kegwe kiki kyanyare gokonya amate yae na twarora kyanyare ko mokonya ere gweko omonyene na inde bonto amanyire gocha nanto agundu ire nga nabwate na inde kegwe kyogotera kegwa kyogotera ne kegwe ne nyongesa Nyasaye moire ogotero kuguru chinga munatomanya ogotero kukwagerire nga wetera sokotero ko Nyasaye oigoire chinchira onyorire musamario muya na Nyasaye okurire musamario mate asebuku egitabu kya Yohana 5:40 na ibere gabu nkagirite katika bere gabu Yesu agotabana ki onye Nyasaye tara kuno muntu oyo kumuranderia agokora na onye Nyasaye tara kuno muntu acha sende oyu Yesu rokotanga onye Nyasaye tara kuno muntu acha se Yesu oyo kumurandiria arakore gazi igonga Nyasaye weka kuno muntu elinda nyara gokore gento gwetere kegwe Nyasaye akoire Nyasaye nani gukuraro muntu gete ekegwe kega kinyare gosuka teiboke kinyare gokonya na gokonyo oyo minto oyo orande angna sori go se amate yao. Okay, bono ege ntombira ora totaramanya braille ninki somo kusio oko braille ninki asomo omo ligererio ligerete braille na malikali abantu batari korora bagosoma ali babo kunaiga bono kaenda bono kwifundisa kulika na gosoma ogotocha kuli na kutokulika bono kera ogotocha igana kwalika na igwasoma chidots. Okay. Sawa mweli oyo mwanchu muligeli ngotorokereria ale binte byonse bitobasa kuba na wasiwasi ngotorokereria binte byonse omwako oyo ugasomoka ukamanya ko gosoma na kulika braille siecho bono amo na music ngasomera na typing typing yeche barata bali ngoto fundisa kutumia typewriter ye computer yangu na bogo type usini typewriter ase computer tu kutumia NVDA. Okay. Typewriter ina boko nyara kunyetumika. Okay. Omwako yo mugaye bundi sebyo ngwa fauluti waite tamatemu ngakora nkanyore certificate yane ninde Nyasaye agankonya nkaligi ninde nchira yende ninde nkanyora pastor T timu manyeti omurandi ari Purwai. Pastor T Mwangi
Yes. Limuru Life Church. Limuru Life Church. Limuru na menye toro. Okay. Yara gako. Ngasoa knitting. Wono knitting department wono kuivundisa gusona na agabu no to tukuvundisirwa computer. Gusona bitamba. Yes. Ngamanya gusoa knitting. Yes. Wono gusona toko chakira bonnet. Chika bichirichi okobe gusoa ichikamba ime.